Hello, hello, muntina um ka nam mite ho jouse, amasan ka janau salam kahin bol kit un ahi. Kipa ume, Pathen lungset jal in, Joy to the World Part 3 achaina lam chan ihung lhung thei tauvin, hichan ihin pui uva, Pathen thangvahna jong kahin pe masa kit un ahi. Chule tuchan a lunglut tah a hin ve a, chule ihin tilkhou jing ho, chule eihin tosot jing ho, nam mite ho jouse chunga jong ka kipana ka phong kit in ahi. Tuchung hi adam lheh jengin kei jong buhseh khoseh toh kahung vei in, ka o jong tun jong atheng thei naipon, ka khu jengin bol lou ding kati le, khat le ni na phatchompi khat le kati in, hahsa lheh jongle kahin bol ding ahin, nana hetthem diu hin tin, tua jong ka lol jong cheh jeng, ka o jong na mama jeng ahi, hijongle, a note, a scale, a chang ho hi, ikijil theina bang tia na vet ho mai u tivin na. Hichu hin tin, kiphalam lou bia chu, ken jong bol thei dan dan a, khat le ni ni phatchompi thei khau le ti chu, kahin jop ding ahi bouve. Tun aban in che tau tivin, aban i la nau chu, thamtham in tum lhang kati jongle ol tah in clean tune jo a na, mi het theina diuvin, akiche thei pen dingin khatvei ol tah in hin bol jong kati o. Ahile, tun atum tau tile. Chulai gei chu khatvei na ve kit u tin na. Chua hi ahile. Akikah a ho chu ahile, ahahsa pon na chi. Chule, i hetsah sa u ahitan. Hiche kikah a arpeggio chomcha khat hung che pa chu na chi pa hi. Tekah na banga chu. Hiche le. Hiche pa chu na. Hiche hi ahile. Na. Hiche hi ahile, thil dang ahipon. Sorry. Hiche chord arpeggios chi pa hi, ama chord hi E chord. Hilai a chi fret hi aum dan chu chong E chord thotho. Chi E pa hi langkhat a chu hoiya kilam tile chi, kamacha hi, hiche lai fret 7 hi na chi. Hiche E hin. E, hiche lai pa, string number nga na pa hi. Hintin nga apat na number 1 chan gei ta hi, chi chi di, o na ve leu chan chi. Na, het thei nau chu na chu khatvei. Langa platform nong hi ka switch ni na chi hi ta hi ka chesah tho di, o chi. Down and sin di. Aban le cha hung kin, hung to chi kin cha ko na hi octave do asang mama. Chi na chi. Fret 12 ahi, o, chi 12 apat na chi do to. Aban le, fret 7. A solfa chu, in sei jing bang uva chu, do, do, re, mi, fa, so, do, so. Hiche pa hi. Kigom ahi chi na. Sorry. Kache dan chu. Aban le cha ko na. Chi talou dingin. Do hi khatvei bol a le ta ma chord. Tua ka la kop tha hi a chu na. Aum dan chu na. Cha hi. Chu na, chu lai kah chu ga sei nom in, ol tah in khat vei na chai na na. A solfa chang a chu ka sei bang a, do, mi, so, do, mi, so, do, so, mi, do, mi, so, do. Chu do pa hi slide na. Ati phat le. Na, a jang chu ke bai sa hi te o. Hichu khat hin tin, a bam ting le, hichu langa ahung lutna pa hi. Ipi ham tile. Ati uva khu. Cha hi ipi ham tile. Aum dan chu chule. Hiche suspended E sus to E2 jong ti thei na. E chord sunga do, major chord sunga re o kitum ahi pon na, do re so na. Do re so o pa kila hi in chule. Hiche pa hi ala dan chu. One and then, one and two and three, four. Ta si ha time hi na. Chu distortion a ga la le khat vei na. Chu phat le tapping hung lut pai ta so ta. Phat le. Hiche hi. Dum, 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 dum. Le, so, so, la. Dum, do, so, la, do, la, so, do. A o pa hi na. Chu solfa chang i sei ji bang uva hi. Kon khat in hahsa sa mai thei in tin hijongle. Chu phat na phat chu um hin het thei uva le na. Eiho a dinga kijan a kijan ahi. Hiche beat khat na chang get ve ve ahi. O, chu lai kikah jong hi. 30 second note, 32 note tho tho ahi na. Hiche chu, ol tah hi na sim u ngai. Beat khat na chang get, chang get. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Hiche hi, chu, a bon a hi. A che dan chu na ngai le chu. Hiche ba hi tap ti leng le, tapping kiti hi chu tapping ahin na. Chu tapping hi ka finger hilai pala tham hita ka tu in tin. Hiche finger ka jet lampang tu pa hi ka tap ding ka ta ding na. Ta ding o chi. Chule, hiche pa hi la ding nan chu, hiche ka ta ta kum ding, ka khet khet kum ding. Hiche ka bol bol kum ding, do hi ka la la jing ding, ahivang a solfa hi. Cha hung chi hung to chi chi kit, hena na ngai le chun. Aman chu la chu chi chu, a kivop ma le. Khat vei toh, chi repeat bol de. Ani le na. Ni to se kit de. Kichai ta kit na cha. A kichai sa pi chiam kit le cha la hi riff in kit da i ai. Hiche do, do, do. Na. Hiche number 6 pa hi open E o. Open ding. Hiche palm mute ding na. La control ding o. Hiche pa hi kivop ma le. Na, na. Na chi lam ding na. Hichu ni vei ki repeat ho, si dan ngai leu chun na. Khat vei toh. Ya ni vei na pa khu na. Chi hi ahung che jo ba. Mi so mi ahung hi a le aban kikhel ding tina ahitai o. Ta chi pai ding tina o. Lai khat vei ga la kit u tin. Na, chiva kona chu scale hung che pai ding. Aban hi ga jui kit u tin o. Ana ngai kit u tin, cha kona hi khat vei kan la ding. Chulai chu ka hung chu ve kit u tin na. Hichu tapping kache a kona, a scale lut pai ta chu la, na umdan chu. Hichu, akichai chai a chu ipi ti che ding ham tia le, scale hi ol tah in hin lang katin beat khat na, one beat na, chang get get kila mama chu ahin. Do, re, mi, mi, fa, sol, la, ti, la, ti, la, ti, la, so, fa, mi, so, fa, mi. Abana, ti a kipan kit ding na. Mi, fa, sol, la, ti, la, ti, la, ti, la, so, fa, mi, so, fa, mi. Ti, do, re, mi, fa, so, fa, mi, fa, mi, re, do, ti, re, do, ti. Male. Fa, sol, la, ti, do, re, do, ti, do, ti, la, so, fa, la, so, fa. Abana, do an. Ajo phat le. Chua kona hi, ipi hung che ding ham tia, number 6 ma pat na nung che ding a. Do, so, la, ti, do. Hiche hi, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Pan het cha nung che kit ding la la pai pai. Hiche do mama na la ding, ta ta cha ban ban na che ding a. Pan le. Che kit ding. Hiche na pha yo phat le hin hiche ti kha bin nung che ding a, na white line, ana mel che bin lang cha la hi. Male. Na chu le, hiche hi na la ding dan chu, ya kasei banga. Sorry. Ta chu nung che pai ding a. Khatvei a last na clean tone toh akiche dingin khatvei na ngai u te a, che. Umdan chu na ta che to to ding ahin. Chuchu, amun chu ihet uva le, a timing toh kijil uvin lang, iha tum chana hoi ahin na. Isei bang uva chu, che a note amun hi hoilai ham ti chu ina het uva, ina kitil thei uva, chule itum doh thei khau le ti chu aban ibol u ahin, aban teng le, hilai gei chu hethem taute, tin kagel in na. Ajeh chu, a track toh, na jui tha uva le, a note jong ngai leu chu na, hichu, ahoi cheh cheh jong nan hetdoh ding. Na ka sei. Ahile, tuin, abana ve kit u tin. Hiche abana hi ipi hung ding tam tia le arpeggios mama, number 6 a pat na 1 chan gei che ahi, che hi. Khatvei na ngai u tin na, che la hi. Okay, hiche chu ahitan, hiche laiya arpeggios hi iti lah kit diu tam tia le, hiche fret 12 hi number gup jong E thotho ahin che jong. Jong le, nam dan chu na. Na, hiche lai hung. Do, do le, da, jong hi, o anim ahin, chule number gup ma hi, fret 12, o, hiche lai hi. 12 pa hi finger, ka veilam hi khutjung number 2 pa hi hiche lai. Na, hiche ka lah ding. Cheu phat le, finger number 1 pa hi, number 5 hi ding fret, hiche 12 le lai 13, 11 ahi ta na hiche. Hita ka lah ding o hiche. Jong hi. Hiche. Hiche lai hi ol tah in tum ta ding e. Nahon themkhat nan hetchen thei jep na diuvin na. Hiche lai hi fret 12 number gup. Hiche ding. Na, aban teng le fret 11. Chule string number 5. Hiche che ding aban le fret 12, 13, 14 pa hi number 5 to number jang nga na to jang li pa hi ta. Lah kop ding, o, kikop ma le. Hiche pa hi. Ka mol hiche ka hi, hiche ka lah ding prathama. Ka lah suh ding abana hi. Ipi ka lah ding tam hiche lai hammer na. Ka meh ding. Hita ka bol ding, o. Hina hiche. Ka khet ding, o, chu. Aban le noiya pa hi ka lah ding. Ka down ding phat le, string number jang thum na pa hi fret 13 na. Che kit ding phat le, jang ni fret 12 na. Ahile jang khat fret 11. Akikop ma le jua ka sei banga chu chord arpeggios hi. Chord chu langkhat arpeggios ti le prathama ta hi suh ka hi. Jong hi arpeggios, o, ta kai la di. Prathama ta hi. Ama. Hi jong hi arpeggios be chord arpeggios chu chord. Ama chord pa hi down to up ma na. Pratham hiche suh kai to kai a lah di chu na ngai le chu. Ala kisei uva hi, kimo chai lou, chu va hi ipi ham tia le. Fret ijat ham tia le 16 na hi. Hita che ding, o. Hita la kiche ding, chu che one beat achang hi ijat ham tia le na ve le chun. I sim diu ta chu tua hi. Khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi, get. One ati chu ngai che beat khat hi na kai lhung ding tina hi, o. Amna chu ta gang chu la che ding na. Hiche huna beat khat na che ding. Ol tah bou ka bol ahi tan, adeh dia beginner lang, hung kithem chu til, hiche potum ho a ding ana. Hiche na ngai uvin lang che le. Hiche chang get na hi in, abana hi ipi ham tia le, B arpeggio sung hu ye kit ding ahi vanga hi, chang sagi ding ta chu ma. Hita che. One, two, three, four, five, six, seven. Adang hi, hiche pa chord, root note kipan pa hi chang get hi ding. Abana, chang sagi. Abana hu chang get, chang sagi ta che. O, na ngai le chun. Sorry. Che number 1 abana hu che na pa hi le fret 14, first string na. Aban le 14 to 11 na pa hi pull na. Ai, chu. Ka peh ding, ka lah ding, aban le. Ka to che kit ding, chu phat le. Suh che ding. Sorry. Hiche chord chu hi na, aban hi ipi hu che ding tam tia le minor arpeggio su ve be le. Hiche gang tah le che phat le, hiche chang ijat ding kit ding tam tia le, hiche ka sei banga chu, hiche number gup ahi vanga fret 9. Fret ko ahi ta chu, hiche ko toh 12 hi hammer kit ding na hiche. Hiche ka lah kit ding. Hiche na. Ka peh ding hiche hammer, la ka peh ding aphat le hiche ka khutpi, sorry, ka meh u pa hin number nga toh number li hi lah kop kit ding. Hita. Lai kichai ta chu na. Akichai u phat le, hiche ka khut chala hi, hoiya ka lah ding ham, le number, string number thum toh, chule ni toh, one na. Hiche fret ijat ham tile 9 fret na na. Aban le chu kamacha hi 12. China chi. C sharp minor na chi pa hi. Hung chi kit e. Chi chang ijat ham be kit tau ti o, solfa chang ai u. Khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi, get. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Chi kit na. Chi chung hin tin, a solfa vang chu le do re mi chi cha kasei tapoi na bu si kave be sen chi sa da tangi. Achu na mi achi tho bin lang chi. Ajo phat le kasei banga chu bana hi chang sagi ri ta chu. Na. Chi hi ipi ham tile G sharp minor. Chi chord hung chi kit di hi ana. Hiche pa hi ipi ham tile 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hi kit a. Chang hi full um kit chu chi 11 toh sagi na pa hi. Chi kamacha kala ding, 11 na katum ding, kadang ding. Ban le, full na chi. Aban le, aban a hi finger 2, chu kakhut jung number ni. Ni toh, chu kakhut jung 1 hi la chi di. Chi, chi, chi. Nung chi kit na chu. Ka down up, down up hi ka play sam choi dan khon na ve leu chun. Chi di a chord um dan chu na. Aban le, ipi hung let tam tia le bana hi fa chord. Ya dinga A arpeggio sung hung chi kit di o. Sorry. Hiche phat le kasei banga chu chi hi A hung lut di ta chu A chord ahi chi. Chi. Fret 5 number 6 na chi kala ding chi ding. Abana hi kamacha hi fret 9 pa hi. Oh, number 6 hi chi. Hita. Hiche hammer. Oh. Khatvei katum na pan ta ha khet de. Hiche a kona hi ipi ti hung chi di tam tia le. Aban le yo ama bang ba chi kakhut jung number ni na pa hi ni chi. Number nga le number li hi fret 7 na mun a. Ta la kit. Chi kikah jop hiu be ta. Aban le chi kakhut jung. E a hi langa arpeggio a kipatna pa tabang am, akitum dan kibang hi a chord. A fret kikhel jeh a bou chu na. A chord hung hi thu hi. Ban le chi string number 3 hi ding. Ahivanga chu fret ijat di tam te 6. Ale bana fret, sorry, second string 5 fret na. Chule first string 5 fret chu hung kivop ma le. Ajo na kamacha langa ki ipi ham ta hammer kit di. Na. Sorry. Ti vang hi hammer lou di. Aban chu jong, ijat kit nam ta chang pa chu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beat khat na chong chu chang get mama. Na tum kit di tina. Da kit na. Abana E ta chu chi ama main chord hung lut ta. Hiche jong chu ipi ham tile string number ho hi. Ajo a, am dan, a fret kikhel le le thu ahin na. A chord a position chung kibang bang kit ta chu E. Na chi. Do, re, mi, fa, so, so, mi, do, so, ti ban. Fret 7 a hi number 1, down hi ding, so hi ding, abana fret 4, first string na, hiche pa hi. Pull kit ding na, pull note hung kit ding, pull off na. Hiche hung kit ding. Hiche le 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hi kit chu. Hichu khat tan. Ia. Ta chi le tina hi. Abana hi ipi tam tia le F sharp minor. F sharp minor arpeggio na. Chi. Chi. Chi pa na chi. Fret ni na pa pha hi ta in. Chule kamacha hi fret 5. Na chi hi le. Number, kasei banga chu number 6 na hammer na. Khatvei kape di. Hiche. Hiche pa hin. Hiche ten hi la kop. Aban le langa pa hin number 3 a pat na 1 chan. Akikop ma le. Ban le achaina a E a ban. B a khun. Do, re, mi, mi, re, mi, re, do. Hung hi le ta. Na thei nau chu nam dan chu. Ol tah chu ga kila le, che bul a pat na E o. Cha kona chu. Na, am nan chu. Octave na. Fa, mi, re. Hiche ahile langkhat a chu deidan na na tum thei hi houbung la a um ahin, mitin jousen eima deidan ti mo, abu hiche note hi ken kaga tum dan chu ol tah kahi khat thu ahin. Hiche ol tah chun kijil a nang agang pa chu iti tum doh dem ti pa chu na. Ini bol soh kei diu hin tin. Kipa um in, ipi jongle molmo tah hung kibol ahin. Ipi pi jongle, hiche a note ho hi hetthei dan dan in nave uvin lang. Tukum chu thil dang la ima kibol man louvin tin, koi tabang ana kijil nom khat um kha hile, WhatsApp dunga jong hiche ho hi iti ti kitum dem ti ho ana tam jeh a chu na. Na phatchompi khat u le ti hi ahi bouvin, Pathen damna eipeh u le, tua tab note koi ding ho jong request atam in, kagel jing in ipi jongle tukum hi, hiche hung hin tin, Covid teng le hin. Akhoh le bul a kipat na, a one a pat na kinga lou beh a kahin bol ding, a note ho, tab note hen lang, solfa note hen jongle. Koi thei hile hiche hi koima la jong ahi deh pon, vannoi a Christian eiho tahsan chate jousen ikipa nauva, hiche vannoi kipa hin la hi kisa jing ahin. Hiche vang hi, mi jousen atum thei dinga chu, adeh deh a, hiche kin akham kham a kahin bol pa hi, a track toh um tha ahi a chu atum nom ho dinga hi, phatah tah hi, thah bol ding kagel in. Ijemtia kum hung thah chai a, kahin ladoh kha jongle, nana hetthem diu ahi, phatah tah bul a pat a thah bol ding kanom in. Tu jong buhseh kavei val behseh jing in kei jong kakiphalam thouvin, hijongle, edit jong ima kabol lou hi live mong mong na cha katum chu kahin koi jing ahi bouve. Hiche geltoh chan le chun nakom uva, katou uva, katum dan a khu, ana gel leu chun na. Kagel a le, ibuhseh vei jong chu, akhoh hi mi jouse tulai tah buhseh, khoseh len lai tah a khoh poi kati jing ahin na. Kipa um in, hoitah in akijil thei chan chan in, ana kijil jing u teuvin, pan ana la jing u teuvin. Mi pao a kibol hile vang chun, hoitah, hoi hoina a hi kitup tah a kabol ding ahin, eiho society chu Pathen in, ipi ham, i umna mun chau mi tam behseh jong ihi pouvin, mi jat dang nam dang tile vannoi mi ho toh te dinga chu akoi chom hilou, nang umna kei umna kiheto soh kei ngen a kihi in. Hijeh chun buhseh vei sasa kahin bol ahin, midang jong nanoh uva le vetsah ngai poi. Nangman akijil nom papa bouvin kijil uvo ti chu eibouvin na. Hichu hin tin, kakipah e, hatah in, tua jong online class hi aboipi na ding kathah ngaito in, notes hi tampi kabol doh sah. A level, a level a note kasem chai sah ho hi, boi lai a, phai a, bon a kidalha hi a, hi note kathah sem le, kakisuto jep nai poi, Pathen damna eipeh ahile, aban aban a hi hung kisem ding ahin, online class hen lang ipi a kibol ding ahi ti hung kisei ahile, hiche YouTube, ka YouTube channel mangcha hi advertise le houlimna kahin nei ding ahin na. Hijeh chun nakiging jing u teuvin, thanom jouse na. Tuchan chan a, nin tosot uva, nin kipapi uva, nin tilkhou hi, kakipah lheh jingin, interview jong akham kham a, chomcha khat hiche tukum a dinga hiche Joy to the World Part 3 kabol hi, in bol khom, i vet khom hi achaina jong hi ding ahitan. Hijeh chun Pu Pauneo, M Pauneo Haokip in ISTV a interview nabol ho jong ana ve jom uvin lang, chule Pu Lalboi, The Kuki Media in jong interview, houlimna chomcha cha nakinei ho jong ana ve u teuvin, aban teng le PP Chongloi jong ahin bol in, chu kakihoulimna ho jong hi mi ni jong khu isei tup mo jong na um mai thei ahi. Hijongle, Hiche channel ho jouse hi koima dang hipon, ho jouse a hin ana tosot jing soh kei u hitiuvin. Hia chu ipi jongle, i umna mun cheh uva hi, tukum Christmas vang deh deh a vannoi kipana chamna bouseh hi ahipon. Pakai Jesu Christa hung pen hi, ahung pen hi i kipa uva hin. Hia cross a chan geiya i chonsetnau, chule eiho lhatdohna dinga ahinkho aphal a, kineosah tah le paolou bia itobanga i chonset vang uva, Pathen in cross chan geiya hi i chonsetnau ngaidam cross i chan theinau pa hi gel u hitiuvin. Pakai Jesu Christa apen hi, henge 25 jong kahi sese lou jong ahipoi, hiche hi vannoi min koiman ahepoi. Hichu ipi ham, akum akum a chesa ahitan, hichu hi boipi lou diu, athupi pen tah hi, apen nikho hi eimahon, ipi ham, Pakai Jesu Christa hi eima lungthim a penga i kikoi uva, i kisan thei uva, chule adeh deh a hiche Christmas gaman maimai seh seh a kichai hilouvin na. Hia hi eiho dinga, michonse eiho dinga eilhatdoh kit uva, chule huhhingna chan gei eipuilut pi uva, chule van i thi jou nung hinkho uva dinga tonsot, ipi ham, in nomtah eisempeh pau hi i gel tha diu angai jin ahi. Hia chu Pakai Jesu Christa hiche, ipi ham, Christmas bouseh a kichai le kichai jing a i koi uva le i man lou um ponte ti chu ahin, hia chu tunin muntina ka nam mite ho jouse, Pakai jal a kitilkhou u hitiuvin, tao u hitiuvin, insung cheh uva Pathen toh kinaichan um u hitiuvin, tukum 2025 sanga 26 sunga hi Pathen a dinga ipi kaboldoh a, chule ka nam a dinga ipi kaboldoh a, u le nao insunga dinga ipi kaboldoh a, houbung a ding, kho le veng a dinga ipi kaboldoh thei ham ti hi kei jong kakigel jing ahin, nangho jong nakigel diu katahsan in, damsel sel u hitiuvin, damsel tah nomtah in Christmas mangkhom soh kei u hitiuvin. Kasei banga, hiche channel hi, ho hiche YouTube, Joy to the World kabol hi kum thah lam teng le, akhoh le part 1, part 2, part 3 hi hung kiladoh intin, abul a phatah tah a thah semtona tep not toh pi ding um a le, akiladoh kha ana lungdong hih uvin ti toh, Pakai mina i hetthem diuva kahin seinom hinte, kakipah in nabonchauvin Christmas nomtah in taona toh thona mangkhom u hite, kakipah e.